Mae Llywodraeth Cymru eisiau lleihau nifer y plant a phobl ifanc yng Nghymru sydd â phrofiad o ofal sy'n ymuno o'r system cyfiawnder troseddol. Rydyn ni'n gwybod bod lot o blant a phobl ifanc sydd mewn gofal ac sy'n gadael gofal yn wynebu niwed emosiynol, trauma a materion eraill. Er bod llawer yn dod dros yr heriau hyn ac yn cyrraedd ei nod, mae'n bosibl I rai eraill ymuno o'r system cyfiawnder troseddol. Rydyn ni eisiau sicrhau bod pob plentyn a pherson ifanc yn gallu byw bywyd iach, diogel a llwyddiannus. Rydyn ni wedi ysgrifennu protocol Cymru gyfan ac rydyn ni eisiau I blant a phobl ifanc sydd mewn gofal ac sy'n gadael gofal ddeall beth mae'r fframwaith hwn yn eilygu iddyn nhw. Bydd y protocol yn annog gofalwyr ac ymarferwyr I gydweithio a dod o hyd I ffyrdd o leihau nifer y bobl mewn gofal sy'n ymuno o'r system cyfiawnder troseddol. Fel gallu adnabod trauma a materion eraill, bod yn ymwybodol o fregusrwydd a chamfanteisio troseddol, a deall hawliau plant a hawliau dynol. Os wyt ti'n berson ifanc mewn gofal neu'n gadael gofal, rydyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod gwasanaethau'n diwallu dy anghenion di. Mae hi'n bwysig dy fod yn cael dweud y ddweud am y gefnogaeth rwyt ti'n ei chael, a bod pobl yn gwrando ar yr hyn sy'n bwysig I ti. Rydyn ni'n gofyn I wasanaethau fel gofal cymdeithasol a'r heddlu, Weithio gyda'i gilydd I gyfnogi pobl ifanc mewn gofal a'r rheini sydd wedi gadael gofal, fel bod eich hawliau'n cael eu diwallu ac bod yn gallu mwynhau'r canlyniadau gorau. Mae rhagor o wybodaeth am Brotocol Cymru Gyfan ar hyn mae'n ei olygu I ti. Chwiliwch am Brotocol Cymru Gyfan yn llow.cymru.